pero ya no vamos a hacer un video de los animales, vamos a hacer un video de sonido. Bienvenidos amiguitos a un enfrentamiento más entre Duan y Moya. En el día de hoy estaremos imitando diferentes sonidos, pero ya como dijo Duan, ya no serán de animales como anteriormente, hoy va a ser de cosas. Vamos a poner 5 nombres de objetos ahí y de los cuales vamos a imitarlo. Y ustedes amiguitos, ustedes serán los que decidirán quién lo hizo mejor. Adelante Duan, ponga los 5 números de ellos. Y ahora amiguitos vamos a empezar a imitar el sonido que hace la ambulancia. En esta ocasión empezaré yo de primero. Y ahora amiguitos le va a tocar a Duan imitar el sonido de la ambulancia. Adelante Duan, imita el sonido. Ahora vamos a escuchar el sonido real de la ambulancia. ¿Qué le parece amiguito? ¿Quién lo hizo mejor? ¿Duan o Moya? Dejen su comentario ahí debajo. Ahora amiguitos vamos a imitar el sonido que hace el serrucho. Adelante Duan, subraya la palabra serrucho. Muy bien Duan, en esta ocasión empezaré yo a imitar el sonido del serrucho. Adelante Duan, imite usted el sonido del serrucho. A nada se parece el sonido del serrucho. Ahora vamos a escuchar el sonido del serrucho real. ¿Qué le pareció amiguito? ¿Quién lo hizo mejor? Ahora amiguitos vamos a imitar el sonido del helicóptero. En esta ocasión Duan empezará imitando el sonido del helicóptero. Adelante Duan, imite el sonido del helicóptero. No creo amiguitos. Ahora me toca a mí imitar el sonido del helicóptero. Ahora vamos a escuchar el sonido del helicóptero real. ¿Qué le parece amiguito? ¿Quién lo hizo mejor? Dejen su comentario ahí debajo. Ahora amiguitos vamos a imitar el sonido de la motosierra. Adelante Duan, subraya la motosierra. ¡Oh! Ya está subrayada. Muy bien Duan. En esta ocasión empezaré yo imitando el sonido de la motosierra. Adelante Duan, imite usted el sonido de la motosierra. Ahora vamos a escuchar el sonido. ¿Qué le parece amiguito? ¿Quién lo hizo mejor? Dejen su comentario ahí debajo. Y ahora amiguitos vamos a imitar el sonido que hace un bebé al llorar. En esta ocasión empezaré yo imitando el sonido del niño llorando. Adelante Duan, ahora es su turno. Imita el sonido llorando del niño. Ahora vamos a escuchar el sonido. ¿Qué le parece amiguito? ¿Quién lo hizo mejor? Dejen su comentario ahí debajo. Y hasta aquí amiguitos ha sido nuestro programa entre Duan y Moya. Será hasta la próxima y no olviden suscribirse y activar la campanita después de suscribirse. Hasta la próxima. Amiguitos, vamos a empezar el sonido de la cámara.